mɛ kɛ nhiam ta̱a̱ kɛ update. Gat Yiëël Gua̱a̱r malɛ, mal mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɛ ner kɛ mal mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ update kɛ kui̱ dhɔaaran rɛy Lɔɔkä. Nɛy diaal kɔn in tekɛ diɛw. Nɛy diaal kɔn in diɛɛr kɛ min wëë cäŋ rɛy Lɔɔkä wä bä yɛ jiök ɣöö cuarɛ diɛɛr. Min bia la̱t kä ruaadɛ palun. Kuanyikun diaal kɔn di in thi̱n kɛ ɣöö jɛn bia Kuoth Nuäärä bia jiök ɣöö bɛ gaat pua̱nykiɛn jakä puɔlkɛ. Mani dapä diaal tin kɔn ca gaat ca kɛ dapä kɛ ro̱l Nuäär. Man diaal kɔn ca kuɛn ɛ wun ti bäm buɔ̱ɔ̱m. Nyiee man wun ti ciek kɛ Nyandɔw Pal. Kɔn diaal wanɛ muaali kɛ pal kɛ ɣöö banɛ Kuoth jiök ɣöö guiynɛ kɛ lɛrɛ juaacni. So dhɔran malɛ. Kä tin diaal kɔn li̱eŋ yɛn kɛ mani kɛn bɛ cikɛ tekɛ li̱eŋ thin a kɛ ready. An mi nhɔk Kuoth Nuääri jɛ. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ ɛn tämɛ, ta̱a̱ nan tekɛ jɛ ɛn cieŋ. Ca kɔn bi lɛ down ɔ gaat Bor cäär. An ci dhɔran cä rɔ bi nyɔk kɛ tekɛ wur jäŋä. Mi bi raw dho̱ri diaal tin kɔn ci pɛn tetdɛ ji̱ cuŋä. Kɛ buɔ̱m Kuɔth a ci ma buɔ̱m ran. Bä yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in diɛɛr. Kɛ tin li̱eŋ kɔn kɛ kä ti lat kɛ kä media. Nuni 1000 of people ti kɔn in ca naŋ ɛ wur jäŋä. Bikɛ ciek kɛ ram kɛl, tetdɛ ram kɛl mi la gua̱n cuŋä. Dɔ̱ma i̱ kɛl in tekɛ ji̱ cuŋä. Bɛ nɛy ti thousand la rubä kä bɛ kɛ bär kä bɛ kɛ thɔ̱ŋ. Bɛ ciek kɛ mɛ ci rɔ lät kä Goliath. Mɛ nyieenyɛ kä cuɛ raan cuɛ nɛ kɛ päm. Ɛ jɛn an bä lät kä yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ jɛn bä la̱r yɛ kɛ kui̱ kä tin kɔn wëë ciɛ nan. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi wëë kä nɛy kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ. Lär in lar yɛ ɛ kui̱ rɛŋni. In ɣöö bä yɛ jiök palɛ rɛk kɛ gaat. Cikɛ pua̱nykun kärɔɔdun. Palɛ rɛk kɛ gaat. Wä yɛ gaat rɛy rɛŋni. Nɛy ti kɔn te rɛy rɛk dhɔr mi cɔal kɛ Yuay. Nɛy te rɛy rɛk kä Laŋken. Nɛy te rɛy rɛk kä Walgak. Nɛy te rɛy rɛk kä Waat. Nɛy te rɛy rɛk nhiam cieŋ kä Pajut. Amäni ji̱ Ayot. Ci lɔcdä tɛth kɛ caap ti kɔn te kä Ayot kɛ kɛn ca ku thuŋ a yɛ kɛn. Cikɛ wä thäri jiɛn kɔc kɔc ti kɔn ɛ piny cieŋ gua̱ndɔɔŋdan. So yɛn rɛk diaal kɔn ɛ cɛ kuɛn. Rieydiɛn budɛ kɛ mi ga̱a̱rɛ. Tɛkɛ yio̱o̱kiɛn ti tɔt ti ca jiɛkɛn kɛ kui̱ riɛkni. Tin ba na wä bäkä kɛ. Bä yɛ kulɛ la lär kɛ ɣöö gua̱th tin kɔn ba wä go̱rɛ ɣöö ba ŋa̱r ŋa̱r kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ lo̱c do̱th. Gua̱n cɛ lo̱c do̱th thi̱n ba go̱rɛ ba jɔkdiɛn ba wä ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö kɛn ba rɔ kulɛ riet jɔw. Ce̱tkɛ mi la la Nuäärä ɣöö thil wec mi ka̱pkɛ kɛ riey nhial. Yes, thilɛ wec mi ka̱pkɛ kɛ riey nhial. Lakin gaat mi wä gɔ̱ te rɛy rɛŋni bia gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ thim bi ɛ lo̱c jɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ci nɛy ti kɔn in te nhiam ti ci wä gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n cikɛ bi luny jɔw. Duŋni ɣöö yɛn män nɛmɛ latdun. Kanɛ gaat kä naŋ kɛ piny ciëëni. Banyɛ rɛk banyɛ kɛ gaat ta̱a̱ jiɛɛri. Banyɛ rɛk banyɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ manɛ zaman ti te lätni. Aman diaal kä wee piny ciëëni. Jɛn a lar a yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kui̱dun ni nɛy ti kɔn te piny. Mi dɔ̱ŋdiɛn derɛ la duŋ dhɔaar kä Ayot. Rɛy dhɔaaran kä Ayot. Ci tension cɛ wä nhial ni pan kɛ thiaŋ mi luni ɣöö täämɛ mi te ruac thokdanɛ. Anytime soon derɛ tekɛ mi dee tuɔɔk. Kä min bi tuɔɔk kä Ayot ba kɔn diaal moc. Kɛ tɛth lɔaac kä ba kɔn diaal moc. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ci Nuäär cɛ mat. Nuäär cɛ mat. Nuäär cɛ mat. Gua̱thni diaal kɔn te Nuäär te thi̱n. Nuäär cɛ mat. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ yet tekɛ misunderstanding. Te ci jiɛɛn kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba pɛ̈th. Kä jiökɛ kɛ ram ɛ te nhiamdiɛn ɣöö canɛ duɔ̱ɔ̱r ba pɛ̈th. Kɛn diaal ɛn tämɛ ca mëë go̱r kɛ kɛn ca ji̱. Min jäl kɛ walɛ jäl kɛ la ji̱ cuŋä ti go̱r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä go̱r kɛ ni ɣöö ba regime in jiääk in te kä Juba ba change kɛn. Ci ma Nuäär kä rɔadɛ kɛn gaat Jinub Sudan diaal. Tin lar kä jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee na cieŋ kɛ mal mi ci wec cop. Ca wec bi cɔl i̱ dhɔram kɛl. Kɛn diaal ca tetkiɛn käp. Ni kä Western Equatoria, a wänä ni kä Jonglei, a wëë ni gua̱th diaal kɔn te dhor kɔn counties kɔn da̱ŋ ŋuan thi̱n. Bä kɔn kulɛ jiönɛ. Min cɛ ben unity mɔ, ciɛ duŋ dhɔaar kɛl kä ruaadɛ. Ɛ duŋdan kɔn diaal, kɔn in la cɔl kɛ Jinubin, tin go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn dee ɣɔw derɛ tekɛ mal. Jɔwä nɛn a bä lat. Latdä jɛ kɛ kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal nɛy ti naath. Ɣöö kɔn nɛy ti naath kɛ kɛn kɔn ki. Kɛ kɛn kɔn ki thap la kä min di̱i̱t. Min ca tot ciɛ ca gä. Ram mi tekɛ buɔ̱m kɛ gua̱a̱m a bäär. Mi tɛɛkɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱rɛ lat. Kɛ gua̱a̱th ɛ bäär ɛ dan kä yɛ kän kän ɛ ŋa̱ liŋ. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛ täämɛ cikɛ bä learn. Cikɛ ben kɔɔrun kä ca go̱rɛ kɛn ɛ ɣöö ba thuɔ̱ɔ̱ ba lath guäthdɛ. Ɣɔ̱ɔ̱n tɛmɛ bä kulɛ ka̱m yɛn ɛ. But ca bi lat kɛ wee go̱o̱r yɛn ɛ jɛ ɣöö bia liŋ ɛ jɛ bi ram kɛɛl. Ram kɛɛl ɛnan ɛ la liŋ kɛ jɔw nuɔ̱ɔ̱rä biɛ wä liŋ min bä la̱r yɛ jɛ nɛn. Mi jäli ciɛ mi ci ka̱a̱c raar rɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Lɛ cɛ mi cia ji̱ ga̱a̱r rɛy luaak muɔ̱ɔ̱n. Mi ka̱n thokdä ka̱n ɛ tɛm. Deri gua̱a̱th mi tekɛ jiɔam deri yɛ go̱o̱r. Mi ca ji̱ ga̱a̱r rɛy luaak muɔ̱ɔ̱n. Mi ka̱n moc kɛ thok mi ku jiɔam la wä rɛy kɛ jɛ. Deri gua̱a̱th mi tekɛ jiɔam deri yɛ go̱o̱r kä bi wupni bi yɛ naŋ thi̱n. An mi cɛ kän kä ni gua̱a̱th mi tekɛ jiɔam kän yɛ jɛ. Deri li̱w. Mun ni ɣöö kɔn diaal go̱r ni jɛ ɣöö kɔn banɛ kɔt. Kɔn a pääm diaal kɔn ca la dum ni kɔn. Canɛ kɛ kɔt kɔ jɛn banɛ jiɔam in put kɛ kui̱ nɛn ti la ji̱ cuŋni banɛ ŋal jiɛ kɔn. Bia ŋa wä liŋ a thaar ŋa̱c jɛ. But ba ŋa liŋ a nuɔ̱ɔ̱r ɛ cieŋ ca ŋa bi liŋ a nuɔ̱ɔ̱r ɛ. Jɛn a lar yɛn amɔ kɛ ruany ti kɔn lat kɔn kɛ media. Ciɛ kä ta̱a̱ nan jäl kɛ kɔn rɛy moment dan. Mi luɔ̱n ɣöö kɛn gaat Jinub Sudan diaal tin kɔn ɛn bee kɔɔrun. Raan la go̱o̱r kä yɛn ɛ diaal kɔn te nhiamdiɛn. Ɛ ɣöö jiɔam ɛn put kɛ kui̱ ji̱ cuŋni. A ci cuɔth kɛ jɔk jiäthdu. Jɛn a wä rɛydu. Kuɛ breathing. Kuɛ naŋ rɛydu. Kuɛ jɛn mi wä cuɔth kɛ jɔk jiäthdu. Ba wä jiɛ ram te jɔk. Min dɔŋ diɛn a bä nyɔk kɛ lär kɔn. Ɛ cuɔm mi wiɛ kä dieth. Ciɛ gaa lɔɔkä ti kɔn ɛ ca rɛ tɛm dɔɔr. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ bä bi thɛɛk kɛ 2025 mëë ca Riek Machar mëë ca yiɛn. Ŋän nyandɔɔ cä kɛ la bɛlä kä cä kɛ kueth. Kɛ ɣöö la jiäk jiäk ɣöö kɛn tëëkɛ mi ca kui̱ni jɛ liɛŋ. Riek Machar mëë ca liŋ ɛ ɣöö ca käp ɛ Salva Kiir Mayardit kä ca lath kä sijin. Ci nɛy diaal kɔn ti liɛp kɛn Riek Machar ɣöö mi wä Riek Machar wä kuɔm bä gua̱a̱th ba jiɛ. Ci lɔcdiɛn ŋɛɛr. Ca wee mi ca Riek Machar ca yiɛn. Amäni cuɔ̱ɔ̱ŋdä bä ŋära mi nan a tɛmi liɛpä ca yiɛn tɛ gua̱a̱m a duɔ̱ɔ̱r jɛ thi̱n. Ala ɣöö kɛn ko̱ŋ kɛn mi̱ethkä. Cɛ jɛn kɛn ko̱ŋ kɛn mi̱ethkä. Ɣɔn bä ku ben kä yiëë täämɛ. Kä bi riet inɛmɛ bɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tolcɛ. Ala gua̱n wur mi cɔal kɛ Bal Gatkeek. Wur mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Canada. Cɛ ruëë wi̱i̱ lɔɔkä rik diaal ɛ kɔn te li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kɛ 2013. Amäni mi cɛ rɛ kɛn täämɛ ci Bal Gatkeek. Cɛ lät kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ lät kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn te li̱w. Riet ɛ wɛɛ kä wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tolcɛ. Kɛnɛ wur min cɔal kɛ i̱ Bol Makuëë. Yɛn lɔw da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ kä gaa lɔw kä tëë kɔn ɛ cɛ bi yut cäŋ ɛ dan. Tëë wiarä kɔk kuän kɔɔr Salva tëë mi a go̱o̱r a bä la̱r yɛn ɛ. Mi luni ɣöö yɛn puɔ̱nykun mëëdan ɛ wä yɛn. Cikɛ yɛn kärɔ̱. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tëë kɔn ɛ te rɛy te i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva ni wal. Ni mɛ nyiny kɔn kɛ 2013 mëë ca kä juɔ̱c raar. Mëë ci Salva na ben moc kɛ ɣɔɔda kɛ pay mi ciek kɛ pay rɛw jiök ɣöö nɛy diaal ti la la̱a̱t ɣöö ram mi nhɔk position dɛ. Bä rɔɔdɛ report kä Juba. Cu nɛ kɔn tëë kɔn dee ca kuän mɛ kɛn cuarɛ lɛy. Kɔn dho̱r kɔn da̱ŋ ŋuan diaal kɔn nɛy ti naath te kɔn kɛ naath. Mëë ca rɔ̱diɛn lɛy cikɛ wä rɛy kɛ nɛy tɔ̱ ɛn gua̱a̱th bäärɛ mɛ kɛɛliw thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi liŋ jɔwdiɛn. Kä nɛy tëë ca rɔ ŋuɔ buɔth. Nɛy tëë tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn tëë te yɛ rɛydiɛn. Ji̱n Gat Makuëë ni Bol ti rɛydiɛn. Kä te wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tolcɛ te rɛydiɛn. Mëë cɛ ben tuɔɔk kɛ 2025 ɛn ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ca yiɛn. Cia la ram kɛl cia la nɛy da̱ŋ rɛw kä Lɔw tëë ci pɛth. Cɛ yɛ ŋäl yut cia kac lɔrä cia lar kɛ kui̱ mi̱eth. Cia lar cia gäk raar. Cu yɛ ruac nɛni tëë kɔn tëë ci wä rɛy ni kɛ 2013 tëë na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn i̱ canɛ gɔ̱r rɛy bɔw ni kɔn kɔn Lɔw. Kä kɔn Nuääri diaal ti amäni karkiɛn. Cäŋ la raan mi gɔaa wi̱i̱ Lɔɔkä mi naan ca bi pälikä. Cu yɛn kɛ bɛ join kɛ yio̱w tëë tɔ̱ tëë kɔn ɛ ca ka̱m yɛ. Ka̱n yɛ bɛl. Kɛ ɣöö thaak ɛmɛ tha̱a̱ŋ nɛn tëë ŋuan ni kɛn. Tin cuc. Amäni kɔn mäni te dɔɔr kɛ gaat. Ŋäcnɛ yɛ bi thaak ɛmɛ bɛ dhil ben. Kɛ ɣöö thil mi la lätdi bɛ kään ca ji̱ käm mi la cut ɛ Kuoth. Cieŋ ɛ ca yio̱w nööŋ. Cua yɛ bä naŋ. Ca yɛ jiɔl wä yɛ thuɔ̱k mäcnikun gaat mɔɔrikun. Gaatkun. Cia wunikun tëë cia gar wunikun ɛn bäm buɔ̱ɔ̱m. Ciɛ kɛ ji̱n wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk. Ji̱n wur kɛl mɛ ci dap kɛ wun ti bum ti ŋa̱c ɛn ɛ pua̱nykiɛn. Ti number one rɛy gɔ̱rä kɛ kɛn gaat tin gɔ̱rä kɛn. Dhɔl ku da̱r rɛw dee te kä Kenya. Kä gaat ti dee wec Lɔɔkä mɛ naan ciɛ wec Jinub Sudan dee lɛt kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Kɛn da̱r rɛw diaal thil ram mi wä thok gal lamä dee piny. La guɔ̱r kɛn rɔɔdiɛn kä ca Lɔw make proud. Kɛ kui̱ gɔ̱rä. Cu riɛ go̱r ɛ wä jɛn pua̱nykiɛn. Ci mëë ca lat ɛ baal kɛnɛ ta̱a̱rir. Rɛy Lɔɔkä kɛ kui̱ gɔ̱rä. Cu riɛ go̱r ɛ wä jɛn bɛ tekɛ mi bi cuɔt piny thi̱n. But ka̱n ji̱ bɛl in gua̱a̱th ëëdan. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ca jɛ ŋäc ɣöö i̱ nɛmɛ bɛ rɔ ri̱t i̱di. Ci ka̱c kɔɔr kua̱n kä go̱o̱ri wä jɛn puɔ̱nydɛ bi la kuäär. Kɛ ɣöö ram mi te kɔɔr Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kän gua̱a̱th mɛn i̱ ben jɛ ram mi la guiy rɔɔdɛ ɣöö Jinub Sudan biɛ ruac jɛn. Bä ku ben kä ji̱ nɛ täämɛ baba. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ɛn ɣöö di rɔɔdu nyɔk kɛ mi di rɔ wi̱i̱ guur. Buar in di̱t ni jɛn ɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä continue. Ɛ bi Salva Kiir Mayardit min ca ŋa̱c ɛ Jinubin diaal amäni ni gaat ja̱a̱näkiɛn ɛ walɛ. Ɛ ɣöö i̱ wec South Sudan cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ bi ko̱r ɛ bi ɛ tɛr kɛ ɣöö bi gar guur bi ɛ nä. Jɛn buar in di̱t ni jɛn ɛn ɛmɔ mi bi buɔ̱m gaanku. Ɛ la wuni ku ti kɔn mi bi ɛ cuɔt piny. Kä bɛ jɛ jakä ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi leny ni nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn kɔakɛn kɛ 2013 bi leny ni kɛ kɛ jiääk. Kɛ ɣöö ce̱t kɛ ram mi ŋäc thuɔ̱k. Bi wuni ku ti kɔn in dee ruëë ro̱l gan bal kɔn. Kä dee ruëë kä Jinub Sudan kɛ ɣöö gatdu ni bal mëë naŋ jɛ dhɔr mi cɔal kɛ Canada naŋ kä jɛ kä gɔ̱a̱r. Thilɛ waydɛ mi te kä Canada mi ci kɔn wä thi̱n kä thilɛ mal lendɛ mi ci kɔn wä thi̱n. Kä ki̱n wä thi̱n ji̱n gua̱n nɛ daap jɛ ji̱n Gatkeek Töl Ciɛk ki̱n wä thi̱n. But cuk ŋi̱thdɛ kɛ ɣöö ca dap ɛ wur mi thuɔ̱k kɛnɛ cieŋ mi thuɔ̱k cɛ naŋ raar. Ɛn min gɔ̱r baalɛ ɛ mi deri cam. Derɛ nyuur gua̱a̱th tëë thil pa̱tëë thi̱n ɔ. Lakin jaa cot piny nä. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ gat gua̱n bal mi wi̱c ɛ wä nä ɛ ji̱n Gatkeek Töl Ciɛk. Ɛn ci wec Lɔɔkä mi naan. Ciɛ lätdi kä mi wi̱c ɛ wä nä. Cɛ bi thuɔ̱ɔ̱m mi ciɛ kɛn ɛmɛ baba. Ala Nuɔ̱ɔ̱r ti̱ti̱ cikɛ Nuɔ̱ɔ̱r tëë wal. Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ te thi̱n ɛn täämɛ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi ci wä duel gɔ̱rä. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi lɛ revenge kɛ galam. Cɛ bi ciek kɛ Nuɔ̱ɔ̱r tëë wal tëë la päl kɛ ŋuani ruëë kɛn. Ala ti ri lät kɔn kɛ ti kɛ nyin gan kɔn. Ci gua̱a̱rdan cɛ thuɔ̱k kɔn i̱ ti diaal ɛ ti amäni ŋän nyandɛ wä ŋuɔ̱t kɛ kuɛ̈ɛ̈k ɛn täämɛ. Kua ji̱ päl ji̱ ram ëëdan ɛ ci ko̱r ciɛ tɛr ni kä jɛ lap. Mun ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kä gaat tëë kɔn tëë la naŋ kä ni number one rɛy wec kä Kenya. Bikɛ jakä wä kɛn thimɛ ba lat ɛ kɛn a wek kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö ba kä ɣer ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä ba kä ɣer ɛ gaat ja̱a̱ni te teri kɔ today. Ciw cadu kɛ kɛn dhɔɔl. Rɛy dhɔaar nan cɔal kɛ dhɔr nyiral kɛɛliw ciw cadu kɛ dhɔɔl. Kä ji̱n wur mi thiɛk ce̱tkɛ dey kap kɛ ji̱ ce̱tkɛ dey. Gat Töl Ciɛŋ ni Gatkeek ŋa̱c yɛ ram ëëdan ɛ bä ji̱ bi dhil. A gat Gatluak ni gat köör kula cɔ nyaadu ni col. Col biɛl cam jɔw wän ca kuɛn a gat köör Gatluak a jɛn ɛ wi̱i̱ kɔɔrɛ. Bä ji̱ kulɛ lar nɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ gat köör Gatluak Kɔr Yam cɛ cuuc dɔɔr kɛɛl kɛ wuni tëë diaal tëë kɔn ɛ juɔc kɛ dɔɔr kɛ 2013. Gat köör ca kap ni kɛ gal. Ŋäc jɛ gua̱a̱ ciɛ mi dee lɛ la̱r yɛ ji̱. Ma ci gat köör Gatluak lo̱c cɛ bi rɔ bi loc kä Salva kɛ jɛ mɔ ŋäc jɛn. Kɛn yio̱w tëë kɔn tëë lät kɛ gat köör Gatluak ala ma päth rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uror County. Ka̱n col woc ɛ kɛn kä kɛm. Col jaak kä kɛm. Mi luni ɣöö yuɔ̱ɔ̱k ni gat ko̱r gat luaak ko̱ jɛn bɛ jiääk ko̱ gat ko̱r ɛ wä lɔɔkä mi nhɔakɛ lɔw. Ca yuth ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ciöt kä ɣöö jɛn bɛ ciɛ mani bɛ kä bɛ nä. Ɛn tämɛ cɛ gat köör gat luaak cɛ moc kɛ biɛl mi ci tëë diaal tëë kɔn tëë lätdɛ mëë tëë dɔɔr cɛ kɛ cuɔth piny. La̱rä ji̱ riet mi ciek kɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n kän yio̱w Salva tëë kɔn. Tëë jakä wur mi cɔal kɛ gat köör gat luaak köör bɛ lät i̱ rɔm ɛ gaatkɛ ka̱n col woc kä kɛm. Thilɛ gat köör gat luaak mia̱k kä university. Mi ca naŋ kä scholarship duŋ South Sudan. Gaatkɛ diaal tha̱a̱ŋkiɛn ka rɛy duɔ̱m ɛ wä kä Libya. Kä tɛɛ kä kumɛ. La̱rä ji̱ riet mi ciek kɛn ɛmɛ wä ciɛ too late kä ji̱. La ruac naath kɛ ɣöö wecdan kɔn gaatdi nɛy gɛ kä ruac ɛmɛ tekɛ nɛy kɔn nyierɛ ti jiäk nɛy kä yɛ. Cɛ jiäk ɛn ɣöö di ram mi di̱t dee riɛl la duɔ̱ɔ̱r, di raan dee riɛl la duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ lo̱ni li̱eŋdɛ. Gat töl cɛ ni gat käk. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi rɔɔdu lak kä mi nɛn a ti thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛn ɛmɛ. Kä mi bi rɔɔdu ku buɔt kä duɔ̱ɔ̱r irun ci na bi bɛl kɛ ɣöö ji̱n bia duaak mi jiääk. Tëëkɛ ciek kɛl mi la ruac cɛ wä ka̱n duaŋ jäŋä mi buɔth kɛ gat nyaadä mɛ inɛn. An mäni ŋän nyandɛ wä pal ka̱n duaŋ jäŋä. Ka̱n duaŋ jäŋä. Mi ram kɛ gɔaa ro̱l ja̱a̱ni. A gaatkɛ mi dee leny ɛ duaŋ nuɔ̱ɔ̱ri, mi dee duaŋ nuɔ̱ɔ̱ri leny ka̱n amɛ inɛn. Bia can rɛy dɔŋädu. Kɛ mi ci la̱t. Ɛ thok di ca lɛ puɔt ɛ mi ci la̱t. Bia can kɛ ɣöö gatdu mi naan rɛy ruɔl kä Junub Sudan. Mi wee duɔr wä go̱o̱r rɛy Junubin. Ca wee car ti bi gin a tom. Dhɔrun ji̱ raan ɛ jɛn la jɛ ithin bi kulɛ wä rɛy nɛn kɔ̱kiɛn. Mi wä baal wä pual ro̱l ciɛ yɔl ɛnan. Ciɛ ro̱l yɛn ɛnan, ro̱l gan bal ɛnan kɛɛliw mi wee wä pual thi̱n. Baba, cia dɔaŋ mi bi dɔŋ kɛ can. Kɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ ma̱a̱c mi ba ji̱ la̱t thi̱n ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. La̱rä ji̱ riet ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ te naath ɛ liek liek dhɔr mi cɔal kɛ Padi̱ŋ. Ga̱r ga̱r lɔɔkä diaal ɛ ɣöö dee ji̱ yɔ̱a̱n mac yɛn ɛ wut mi cɔal kɛ Bol Makuëë. Mi bi wec lɔɔkä jakä ɣöö bia moc kɛ cien ɛ ji̱n. A bia moc kɛ cien ɛ ji̱n kä bi gaatku ti kɔn bikɛ cuɔt piny. Gat töl cieŋ ni gat kɛ run ci bi wä ka̱n a la̱r ji̱. Mi cɛ lɔcdu cɛ yut cäŋ ɛ pan ɛ ciɛ guiy ɣöö mi ca riek yiɛn ca jɛn guutdɛ. Ciɛ duer kä ji̱ kä nɛy diaal ti ŋuan kɛn kä jɛn ɛ bä nɛy tëë kɔn tëë ca naan nääk kɛn kɛ 2013. Gaat lɔɔkä tëë ca rɔ kɔa jɛn ɛ bä kɛ bä moc kɛ buɔ̱m. So mi tëë kɛ gat kɛl mi ci thok dee cɛ muɔth. Guɛy kɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy tëë kɔn nɛy te raar. Rat dee diɛn mi cɛ lɔcdɛ cɛ ɣöö cɛ rɔ la̱r rɛy. Ci duɔ̱ɔ̱ni ji̱ dhi̱i̱lä. Ko̱r ɛmɔ te lek lek dhɔr mi cɔal kɛ Padi̱ŋ baba mi wi̱i̱ wä kuɔth thi̱n. A biɛ kuɔth thi̱n. Ci bi wä ni ji̱ ro̱l ja̱a̱ni ciɛ mi ci gat ko̱r ɔ pua̱t. Dhɔr mi cɔal kɛ rɛy ja̱a̱ni. Dhɔr mi cɔal kɛ Pok Tap ciɛ ni kuecä jɛ. Gua̱a̱th ci gat ko̱r ɔ pua̱t thi̱n kɛ nuäärä te kɔn ruac. Tin cɔal kɛ Adut Salva Kiir Mayardit kɛ kɔn da̱a̱k. Nɛy ti ka̱n joc muɔ̱ɔ̱ndiɛn ti bar kärɔ̱ kärɔ̱. Kɛ ciöt kä wee ba wä wee ba lɔw moc kɛ kɛ. Families diaal kɔn ci wä. Mi wä tuur ɛmɛ wä puɔt ɛ bɛ puɔt thilɛ ram kɛl bi ka yɛŋ ɛ garan. Amäni ji̱n mi wi̱cɛ wä nhɔk yɛn ɛ Bol Makuëë. Gat kɛ töl ciɛk kiɛ bi rɛɛt rɛy dhɔaar ɛnan. Ba biɛ rɛɛt bi wä kui̱. Ba kɔn nän ji̱. Kɛ ɣöö run bi gaat ku tin kɔn tin dɔ̱ŋ ca ji̱ lueek ɛn täämɛ. Bikɛ lɔ tɛkɛ wi̱i̱ lɔkä. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä mi lätdä ci dhɔɔl ku te kɔn ŋa̱c yɛ. Ca dɛm, ca dɛm kä reny ni ji̱n. Bi riet ɛmɛ wä kä mankun yɛn a Bol Makuëë. Ciekɛ jɛn man wec kä jɛn man dapä yɛn män gaar da̱ŋ rɛw. Ro̱l gan bal anan di̱t ni jɛn käraar wur mi cɔal kɛ Ga̱a̱c Tut Kulaŋ dap kä jɛ ro̱l gan bal. Kä gaat kɛ gan mään. Cieŋ mi ji̱n cieŋ mi gɔaa lar kɛ jɛ ji̱n cieŋ mi gɔaa. La gat duɔ̱ɔ̱k ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r la wa ji̱n gat cieŋ mi gɔaa kɛ kuäär ka̱m jɛ ciek. Ruacɛ kɛ cɔwkun. Ɛ ka̱n kɛn yɛn mac ɛ gaa lɔɔkä ciɛ ka̱n gaa lɔɔkä ni nä ɛ nɛɛkiɛn ɛ kɔn ca cuey kɛ. Cɔwdu mi wee ji̱ wä nä. Amäni gatdu ba ŋa̱c ɛ wee jɛn puɔ̱nynɛ näk ɛ ji̱. Kɛ ɣöö jiök jɛ ɣöö ji̱n cu rɔ näk kɛ gaat muɔɔri. Mi ci nɛy diaal cikɛ mat amäni gaat ja̱a̱ni ti lar kɛ jɛ kɛn. I̱ min ca la̱t. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Jiɛkɛ. Ci dee lɛ wen i̱ gaat lɔɔkä kɛ mi reny kɛ ciɛ gaat nuääri. So riet ɛmɛ kamɛ jɛ yɛn män tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ wun ti ti̱i̱ tin thatdɛ thatdɛ kɛ kään tämɛ. Gɔakɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö ba raan cɔl i̱ cɔwdu yɛ kuäär. Ciekɛ ji̱n ciek gat ɛmɛ kuëëni Bol mëë ca cɔwdu ca ka̱m. Ca kuany ɛlɛ ɣöö jɛn cɛ la governor. Commissioner, sorry. Dhɔaar mi cɔal kɛ Uror County, dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County ci feel proud. Kɛ ɣöö ci män diaal ca ji̱ guŋ ɛ kɛn. Mi cia la ruëëc ti gɔw rɛy dhuaar kä Nyirol County mäni gaatkun dee ka wa cɔl i̱ gaat wurä mi gɔaa kɛnɛ ciek mi gɔaa run. Lakin mi ci yio̱w yɛ bä kuɛth raar nyɛ wec gua̱a̱r. Kä maar ɛ liŋ ɛmɔ. Pucni gaatku pucni kɛ gua̱a̱r rɛy lɔɔkä. Ram mi wä luaak wä yɔ̱a̱n mac ɛn täämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Ci gäk raar rɛy teekädu. Cäŋ bi lɔ li̱w bä mäni gaatku bikɛ a can. La̱rä jɛ yɛn män ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ wun ti̱ti̱. Ɛ ɣöö ji̱ na̱kɛ ba ji̱ liŋ ɛ lɔw. Kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ ciɛ mɔɔt ca ji̱ dap ɛ kɛn. A ji̱ na̱kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk kɛ ɣöö ciɛ luee. Kä ji̱ na̱kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc kɛ ɣöö ciɛ luee ji̱n ciek ɔ. Mi ji̱n ciek mi ŋäc jɛ ɣöö pi̱w ca gaanku. Di̱t ni jɛn kä ji̱. Ɛ message mi kamɛ yɛn ɛmɛ yɛn män ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Ti cɔal kɛ rɔ̱diɛn kä mänkiɛn gɔaa kuäär ɛlɔ̱ŋ ɛ wä ji̱n ɛ ji̱n ciek kuäär. Lakin ciek kuäär mi ci kuäär ɛ cɛ ruac kɛ jɔwdɛ ciɛ cieŋ mi gɔaa. Mi la gɔaa wutdɛ kä bɛ gɔaa rɛy wuni diaal a ba cɔl i̱ kuäär mi thuɔɔk ɛ ciekdɛ. Mi ci wut kuɛɛn kɛ ciek mi te lɔcdɛ kɛ unity cɔwdɛ nɔmɔ la luɔc rɔ kuäär ɛn kä wäl. Mi wanɛ mɛ wä luäŋ kɛ mi biatdä yɛn män ti kɔn ca ti ca kuɛn. Ɛ wuni da̱a̱r rɛw ɛ ti tin da̱k kɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County today. Mi wiaa wä luäŋ ma bi ben i̱ ruun ɔ ci lɔw yɛ bä pa̱r wee. Kɛ ɣöö bi nɛy ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö yɛn pua̱nykun cia ruac kɛ cɔwkun. Nyier wec gua̱a̱r mi wɛ wä kään ala wä jɛn ɛ bikɛ ba ma yɔ̱t dhɔr ɛ cɔal i̱ Padi̱ŋ. I̱ yɔ̱t kɛ gaa lɔ̱kä ma jɔɔdiɛn. Tin kɔn i̱ ca wuth kä ɛ wur jäŋä. I̱ yɔ̱t kɛ kä ma jɔɔdiɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. I̱ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk ci gaatkun gäk raar rɛy teekädun. Kä ca bi pa̱r wee. Ciɛ too late. Ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ ɣöö cieŋ ɛ pan tɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ guic ɣöö ci nɛmɛ pëël. Ram mi cɛ cär kärɛw. Cɛ guic ci mi lät kɔn cɛ pëël. Lakin wur jäŋ cɛ cap cɛ la̱t. Cɛ la̱t kɛ ɣöö kɔn la wɛɛk kɔn kuthä kä kɔn kärɔɔdan ban rɔ kulɛ näk kärɔ. Ji̱n ɛ däk dhɔran kä Nathɛr. Mëë ci tuɔɔk kä Nathɛr. Nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ gaat Nathɛr ɛ kɛn. Cikɛ nɛy ti bä gölä. Kä jɛn ɛ ci tuɔɔk rɛy lɔɔk kä cäŋ ɛ pan. Kä wuni diaal tëë kɔn ɛ canɛ kuny kɔn lɔw kä diaal. Kui̱ ja̱a̱ŋkiɛn. Nɛy ti kɔn i̱ ca naŋ kä duk Padiet. Cikɛ lɔ̱k kä bi jiɛɛn kä Padiŋ a bɛ kɛ nyɔk mi bɛ kɛ join. Bi Kuoth bɛ kä ka̱m ram a bi renyɔ. Kuoth ga̱a̱n näc gɛɛkä. Bɛ yɛ ka̱m gaat tin kɔn tin tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ a kɛn a ba yɛ nä. Ɛ riet ɛmɛ kamɛ yɛn ɛmɛ yɛlɔw. Yɛn nɛy da̱ŋ rɛw. Tin go̱rɛ jɛ wä bia gaat go̱rä bia kä yɔ̱a̱n mac. Mi ci nɛy diaal ɛ kɔn. Tëë liɛp kɛnɛ mɛ kɛn mi cikɛ mat. Aŋa kä kɔn. Aŋa kä kɔn mi dee jɛ lar. I̱ dee la ka̱c raar. Thilɛ ram mi dee ka̱c raar ɛn täämɛ. Thilɛ ram mi dee ka̱c raar. Nɛy diaal kɔn ruac tin guɔ̱t kɛ lɔw ɛ kɛn. Kɛ mi thiec nyɛkiɛn kɔn ruac kɛ kɛ. Ala nɛ mɛ ko̱r cuŋä. Tëë diaal ɛ kɔn dee ca kuɛn ti lar kɛ ca kɔn ɣɔn cuɛ pëël. Ca nɛmɛ ɣɔn cɛ pëël. Ca nɛmɛ ɣɔn cɛ pëël. Ca pëël ɛ baaŋ. La pelɛ kɛ kuäär malä mɛ ya ku lath kä thi ji̱n ɛ kualɛ lar cieŋ ɛ dan mɛ jiɔ ja̱a̱ŋ. Cɛ ma kuec luɛth kɛnɛ cieŋ mi cɔal rɔ bek ɛ Nyandɛŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk cä kɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. An ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi lar ɛ jɛ yes mani ɛn täämɛ. Gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ la pel nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n pel kɛ jɛn kuäär malä. Kɛ ɣöö lar jɛ Jinub Sudan di̱n ɛ jɛn kä ji̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Mi ca ŋä dap rɛydun. Yɛn nɛ kä diaal ɛ ti̱a̱. Thia̱ŋ ni ɣöö yɛ thuɔ̱k kɛ bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun gua̱a̱th mɛ ci kul ben ɛn täämɛ. Ca pel ɛ kɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri pel kɛ ɣöö kɛn bikɛ cop thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Makal dee dee nɛ dan ɛ Gajiok. Mëë gaŋ jɛ jɛn kuäär malä nɛ. Mi cɛ tuɔɔn walɛ wä ci ko̱r cuŋä jɛ cop göthdɛ. Ciɛ mi wak mac gua̱thni diaal. Ji̱n ram ma guut ɛ guut naath ɔ. Ilɔ wä mi wa wä kään mi wiaa wä pëël kä nɛmɛ. Ji̱n wut ɛ guut naath ɔ. Ba ji̱ jakä puɔ̱c ji̱ Kuoth Nhial. Gua̱thni diaal kɔn ci mac cɛ waw thi̱n. Ba ji̱ jakä puɔ̱c ji̱ Kuoth Nhial. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ka̱m raar kä go̱o̱rɛ jɛ wä bi cuɔ̱m na wä kä gaa lɔɔkä. Kɔn nɛy ti kɔn lät kä media ni ciɛ nɛy diaal kɔn ti la män. Mi ji̱n ciek lɔɔkä mi ti kä US, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä UK, ti kä Europe. Wi̱i̱ni diaal tin kɔn te kɔn thi̱n. Wanɛ kɔr wuni kɔn. Wanɛ kɔr wuni kɔn, kɔn män tin kɔn i̱ cɔal kɛ män lɔɔkä. Wanɛ kɔr gani. Kä mɔ ŋäc yɛn ɔ. Wanɛ kɔr gani. A thil cieŋ mi du rɔɔdɛ nyi riäŋä. Mi tɛɛkä mi tɔ̱ wi̱i̱. Ɛ cot jɛ piny kɛ run. Run ɛ jɛ namɛ te nhiam cieŋä. Kɛ wä mi wi̱i̱ thil muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä mi naan te gua̱a̱m mi bi wä tääthin ka pan ɛn dul yio̱w. Cieŋ tääth jɛ ro̱l nɛn kɔ̱kiɛn ciɛ ciëndun. Ci landɛ kap. Dee te ni a puɔ̱ny duël wanɛ mɔ ti ri̱w kä mi ci kuäär wec lar bɛ dädä rɛɛdä. Lakin mi ciɛ tääth muɔ̱ɔ̱ndun. Dee bɛ jiɛ manä kar ga̱a̱nku tääth ni rɔɔdu duël. Ji̱n ciek ɛmɔ. Län rɔ kä appointment. Ɛ jɛn appointment dun ɛmɔ. Gör nɛ kɛ ɣöök pi̱i̱ni. Gör nɛ kɛ thi̱i̱ni ti kɔn la math kɛ pi̱w kɛ kɛn bikɛ math rɛy wäŋni. Lanɛ bum. Jɛn an ba ka̱m kɔn kɔn manä te dɔɔr. So ti̱ti̱ kɛn kɔn nööŋ raar. Wee yɛn cuarɛ diɛɛr kɛ min te cäŋ dhɔran. Min te cäŋ dhɔran. A ran wee te ci jiɛth gua̱n an a te thi̱n. Kuoth in bum ni jɛn ja nhiamdiɛn. Min dɔ̱ŋdiɛn kɛ yɛn gaat diaal kɔn in lät bä kä manazamat. Mi ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ cikɛ bɛ rɛydun kɛ tɛɛkɛ ti go̱r kɛ kɛn luaakɛ. Kɛ ɣöö ja̱th kɛ yɛn. Yɛn gaat kɔn in lät kɛɛl kɛ manazamat ja̱th inan ba kap ni guɔwni. Tɛɛkɛ yɛ. Tekɛ kɛ yɛ ruacɛ kɛ kɛn nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛ te ɣöö kɛn wec mi thilɛ mal cikɛ dee lät. Kɛ kɛn ga̱a̱ŋkun te rɔɔd te nhiam cieŋ tɔ. Ja̱a̱thnikun ti tekɛ yɛ thöpɛ kɛ. Mi cikɛ ben ni meŋkɛ gaŋkɛ ni yɛ kɛn cuarɛ jɛ kui̱ li̱eŋ. Mi ci raan ben ɛ cɛ ben kä yɛ yɛn ji̱ manadhamani diaal ɛ kɔn ɛ lät dho̱ri diaal ɛ kɔn ɛ cɛ kuɛn mi naan. Mi ci naath cikɛ ben kä yɛ cuarɛ jɛ kui̱ li̱eŋ gaŋkɛ ni yɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi wä wur jäŋ ɛ wä ben cia bi lät. Cia cu ŋa̱c bä ni gua̱thni tëë diaal tëë kɔn mëë tëë rɛydɛ mëë tëë kɛɛl kä yɛ. Thilɛ manazamat ti wäk thi̱n. Kɛ ɣöö lat kɛ naath jiäk ɛ kɛn. Luni ɣöö nɛy ti kɔn la ji̱ cuŋä mɛ wä kɛ wä ben kä yɛ tɛɛ mi görkɛ. Thopɛ jɛ ɛ jɛn contribution dun. Last riɛn ikä ca lar cikɛ jiɛɛn kä gat diaŋ. Cikɛ ben cikɛ luny dup ala car in di̱i̱t. Car in bä ni Bo̱o̱r bɛ ni ka Ayöt. Wee jay ni dhɔr mi cɔal kɛ Paluɔny. Jɛn gua̱a̱th cikɛ ben thi̱n yɛn gari. Kui̱ mi la nhiam cieŋ mi ca jiɛk kɛn tɛɛkɛ pi̱w kɛ ci riathkiɛn cikɛ jäl. Thiaŋ ci tɛk ca kɛl cɛ cop. Kä Ayod kɛnɛ Dibabɛ kɛl. Cikɛ wä kä gɛrdiɛn te kä Ayod. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Ajɔw. Cikɛ jiɛɛn kä Gatdiaŋ cikɛ bä pua̱t kä Duk. Kɛn dee ni diaal kɔn ca nɔŋ yɛ thi̱n bee ka bee nän ɛn tämɛ kɛ car in di̱i̱t ala ɣöö kɛn. Wɛy ni duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ wëë ka Ayod duundɛ ɣöö yɛn nyɔŋ ɣɔ̱k kɛ liac ciëmb ɣöö. Dee kɛn lat ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ ba rɔ da̱a̱k kärɛw kɛ ɣöö ba mɛ tekɛ Gatkiɛw Töl ciek kɛ ba kulɛ bä thaadu. Dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti̱i̱t ti ca nööŋ ti dɔ̱ŋ kɛ nɛy Gatkiɛw dɔ̱ŋ ɛn ti̱ti̱ dɔ̱ŋ ba ria̱thkiɛn ba̱ny ku yiëër. Kä mi wa ria̱thkiɛn a ba̱ny ku yiëër ni kɔn. Ca wuɔr gan bo̱r cäärä bɛ luäŋ a kɛn. Min pen kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p a juɔ̱ɔ̱t ëë duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Te duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ pi̱w. Yɛn ɛ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö a wä ni nhiam cieŋ kä Pajut. Latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ lat nan lät yɛn ɛ latdɛ nyinkun kɛ lät ni mɛ ŋäc yɛn ɔ. Duundɛ ɣöö jɛn ɛ ca latdɛ kɛn. Ci kɛn ɛ wä ni kɛn dee kɛ ben kɛ rɛy wäŋ ti kɔn ci wäŋ kɛ pen jal. But ca duɔ̱ɔ̱p ca ri̱t ɛ kɛn täm dee rɛy thokdan ɛ ka kä Duk. Ɛ jɛn jal ɛn jälɛ kɛ ɣöö canɛ bi tekɛ ni̱n cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. A tiɛmɛ canɛ liŋ ci tuɔɔk. Wur mi cɔal kɛ Makuac Tut. Mëë ci na jiö cäŋ ëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ. Mëë ci ji̱ yio̱t ɛ jiö kɔn ɛ bakɛ ram ɛ bakɛ jɛ dua̱c mac. Kula jaŋɛ te rɛy wei mëë cɛ kɛ jiö palɛ jɛ. Bɛ rɔ pär kɛ mi jɛ yɛ kɛ jiɛɛndɛ. Ci nuɔɔri diaal in kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Pul Wäär diaal cikɛ ka̱a̱c kä jɛ. Ci duɔ̱ɔ̱ni nɛy ti tɔt i̱ ciek kɛ nɛ Bol Makuëëc kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkiɛw Töl Ciek ti kɔn in te kɛɛl kɛ kɛ ko̱ rɛydiɛn ɛ kɛ naath. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ nɛy ti tɔt kɔn i̱ cia liŋ ci ben ci bɛ pɛɛy jiök kɛ te wiaa pɛɛy ɛ ko̱ bɛ kulɛ te nɛy ji̱ Nyirɔl bi wi̱c jɛn kulɛ tekɛ rɛw. A jɛn ca ben ca lɛl a kɛn nɔmɔ ca nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te kɛɛl kɛ ca kɛ jiök wiak kɛ wiak pɛɛy ɛ ɣɔ̱k. Palɛ ɣɔ̱k ɛ ɣɔ̱k wëë. Yɛn gaat bo̱r cä diaal mi tɛɛkɛ ram mi naŋ ɣɔ̱ɔ̱kun palɛ kɛ kɛ wëë. Bia kä bɛ jiäk kɛ luny jɔw. Bia kä bɛ jiäk kɛ luny jɔw cuarɛ wëë kɔr ɣɔ̱ɔ̱k ɛ kɔr ɣɔ̱ɔ̱k mi ca lat ɛ Salva nɛmɛ. So jɛn ca cap ɛmɔ ca lat ɛ kɛn inɔ gua̱thnikun diaal. Wudun a te jɛn. Duɔ̱m ni da̱a̱ rɛw. Cuarɛ Pajut bäny piny aŋiny. Kä cuarɛ Paluɔny jakä wä bɛ tekɛ guum mi tɔt kɛ wä jɛn ɛ jɛn duɔ̱m mi te kaar bieyni. Mi wä jɛ wä töl in duɔ̱m ɛnan wi̱c ɛn i̱ köpɛ. An cia bi lɛ luäŋ kɛ mi bia woc. So jɛn jal ɛn jɛl kɛ kɛn ɛmɔ ɛn täämɛ kä jɛn message ɛn dee ka̱m yɛ. Kɛ kui̱ kä wee jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö plan diɛn ca lat ɛ kɛn ɛ jɛn ɛmɔ. Ɣän ni kɛn kɔn ɛ bɛ pek thi̱n ti ciek kɛn ti̱ti̱. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ ka̱tni. Ca dee pa̱r wee ca ka̱tkiɛn ca kä rial kä kɛn. La go̱o̱r go̱o̱r kä jɛ kɛn ɣöö ba na wä disturb ɛ kɛn jɔwä. Ca kä rial kä kɛn any time dhɔr mi.